Ad iniɣ isefra-s i yidles n tmeṭṭut, ilaq ad nerr tajmilt. Nniɣ-as tameṭṭut n zik terwa lmeḥna, teɛkes-as i bda s imawlan neɣ deg uxxam-is. Yal ass ɣer Rebbi tɛenna, tbeddel tura, iṣaḥ-itt-id umkan-is. Tezmer ad teṭṭef lxedma, ɣas ur teɣri ara, ilaq ad teḥrez nnif-is. Lmakla s ṭṭabla, spaghetti, lpizza, d Rami ɣef yidis-is. Mi d-txelleṣ ccehriya, ad tɛeddi ar tḥuna, ad d-tawi i yebɣa wul-is. Yak ula di lḥebs tella. Yak ula di lḥebs tella, tesɛedda leɛnaya, tleḥḥu f izerfan-is. Fkiɣ-akent ṣṣeḥḥa, ad ternumt lehna, kul ta ad tili warraw-is. Yak tura lǧehl yekfa, aṭas i nesɛedda, wi fehmen ad iṭṭef imi-s. Nniɣ-as Kahina d Faḍma n Sumer, Ṭawes Ɛemruc d tinigit. Ḍefrent abrid n tlelli, d talwit i teqbaylit. Ad teḍfer amezruy-is, ad tɛic d tafenṭazit. Taggara mi d-tlul teqcict, ad sen-d-ternu d aɣilif. Deg uxxam ad d-yeɣli ṭṭlam, yemma-s ad tuɣal di rrif. Ad tezɛi limlat wexxam, ad tečč acerri d zzit. Taqcict ad d-tezdem isɣaren, yerna ad d-tgmer taɣeddiwt. Ad tefreḍ leɣbar ḥafi, aḍar igzem-it wegris. Di ccetwa ddem aciṭiw, adfel fell-as yettifif. Deg yiḍ mi d-iwweḍ s axxam, lqut ad tečč tasigert. Teddem-d iẓdi ad tellim, ibernus i wergaz-is. Teẓḍa iḥembel yeḥman, di ccetwa ad tdel arraw-is. Taruka tezga f wammas, d asaru i d aggus-is. Telmed lmeɛna n yemma-s, terna teṭṭef di tnaṣlit. Telmed lmeɛna n yemma-s, ad nzux yesma taqbaylit. Tajmilt, tajmilt akk i tmaziɣin. Azul merra d aḥmayan anga llant tmaziɣin. Yessi-s n Ǧerǧer ɛlayen, tajmilt akk i teqbayliyin. Asu n tmendilt d lfuḍa d-nufa deg umezruy aqdim. Asu tardif d umeqyas, tixellal d tebrucin. Asu tmeḥremt n leḥrir, tafzimt nnig teɛyunin. Asu tqendyar n leḥwaci, mi d-ffɣent am tsekrin, ay axelxal bu lmerjan, i cebḥent twaqurin. Zzin leqraya n lecɣal, win t-yesɛan wellah ur yuḍin, ad isu seg lɛinṣer d lfeṭṭa ur nesɛi nnikil, ad isu seg lɛinṣer d lfeṭṭa ur nesɛi nnikil. Tanemmirt. Wagi ad rreɣ tajmilt i yemma. Nniɣ-as aql-i di sbiṭar n Mayu. Aql-i di sbiṭar n Mayu, ur nesɛi zzhu, d ɛawaz ɣef ukersi. D yemma ɛzizen tuḍen, tasa ula tgezzem, i terwa di lemḥanin. Ala lxir i txeddem, leɛmer tettwazzem, i yuran d iɛeddi. Werɛad i neswi lqahwa, izwar-itt-id ufermli. Yegla-d yid-s ablankar ad nruḥ, lambilas ad d-ṣuni. Ṭṭfeɣ abrid ar ḥnif, iẓri-w yettifif, yemma ur tban sani. Mi kecmeɣ deg imi n tewwurt, yemmiger-d ṣṣut, yemma ma tt-d-yalizi. Mi s-zzin yifremliyen, mi s-zzin yifremliyen, ṭṭbib ala yettnadi, ala yessafag iẓuran, idim yeɣleb leḥmali. Yemma taɛzizt-iw, yemma, truḥeḍ teǧǧiḍ-iyi. A yemma, ur kem-tettuɣ alma rran tamdelt fell-i. Nniɣ-as aql-i di sbiṭar, aql-iyi deg sbiṭar, sbiṭar-nni ddaw Mayu. Ṭṭbib ay d-yesteqsay, afermli yekteb irennu. Ssirum tisegnatin, ẓriɣ yemma ur tḥellu. Teǧǧa-d ifidden i wulwan, ṣṣura-w yehba-tt waḍu. Ad ḥelleɣ Rebbi ɛzizen, ay d-yefk ddwa ḥellu. Wa yesɛan yemma-s thenna, tella akken i s-yehwa, leɣbayen-is ad as-yeḥku. Lḥif, tagujelt d lmeḥna, ulac d acu ara d as-nernu. Nḥekku-tent i Rebbi, netta i tent-icudden ad tent-ifhem. Iɛessasen n tmurt-nneɣ, ad tendhem yes-neɣ, ad d-ɛejlem s ddwa ḥellu. I tin yesɛan dderya, ma d tidet thenna, teggan iḍ d yal wass. Axemmem fell-as yezga, ul-is yerfa, allaɣ yezga di leḥsas, ɣef ddkar neɣ tennelta. Di tmurt neɣ di lɣerba, aɣilif yezdeɣ s lsas. A Rebbi kečč i nerǧa, henni-yaɣ di tasa, a win iferzen iḍ ɣef wass. Tanemmirt. Azul akk i wigi d-ittḥessisen. Ncallah nella fessusit fell-awen. Tanemmirt. Tanemmirt.